Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us, and while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. She wants to curse Mommy Ukinebo. Ọwọ́ kí ẹ pa ìwọ dọ̀rí lẹ́gẹ̀tẹ̀gẹ̀. Ìwé náà ìwé hero sì sún ajẹ́. Ọ̀gẹ́ mẹ́sẹ̀ wọ́n ajẹ́. Ọ̀gẹ́ mẹ́sẹ̀ 5 months. Ọ̀gẹ́ mẹ́sẹ̀ 6 months. Ọ̀gẹ́ mẹ́sẹ̀ 4 months. Ama le hu e. Ama mu e doge apart from social media wahala. E oni osunu woge. We we no ya mu e bori. We na ru mo gbe owe bo wa. Then no matter mo hu oni. Owe wi azuzuzu. We ma te go su we gbe ni a. Eri oje. He who lives in a glass house should not throw stone. He who lives in a glass house should not throw stone at all. Ni me wa eni. Oga wi to oge. No ri ebere. Mi ami ye. Eto mani ma he. Yeti ya vie na ta ko ane do vio ba e do ya agu e kon. Ire ba ima e. Ye ya si oni ye. I do oni o. Ni me ye. Ọmọ náà ẹ ọgí ní ẹni na gbe ọsẹ. Alerun. Edo no wa ahon ko wa gbe kan yo bo. Emi eme edo ya aha. Usun e na hina. Ahon ko wa gbe kan yo bo. Ale so bo uro ko na do alele deke. Ye won we tono eneni. Oye we ni we ko bude na. Iwe himi wa gun e mama pa. E mama ni onwe we gbe beliti. Wa gun we ya himi e, wa gun we ya himi. Wa ma e hon ya. Ede ni awa we mu ebere iva we ma we ese. Ido mu e mama re do ata. Uwe we you are surprised. You can't be surprised. Wa wi gbo we giro. Ige nu we ya gbigbo ri ego. Oto ni ma. We gbigbo ri ego na for 1 year. Di gbina kwenu ido agbina. Di gbina base we. I mi agbigbo we bajele. Me ma e, igbo we mi aka go we senior ijigbo. Me se junior ijigbo e. I deal with you. I deal with you. Before, and they wake like social media re. Because why no say no when I worry any na? Eh? You know say no when I worry any. Frank ga gbe na doctors. Una he ni. Otutu no mu no wa. Ilu kwa e wo wo he ni. Na people ala. Uwa doctor is mini. Ana ta uwe me fi owe yo ha. Emi na ihe nwata na oya aziri. Uwe ke ana ba we fi ezo we nu kwa e. O ma mi mi ro, ma mi pa zo, o ma mi ro pa, o ma mi ro pa fi an kwa. Uwe wa wo do ma ri aro for 1 year. Ah, ije go ozwa me moki. Egbe ma bi mana o gba no na ere gba. Ere ri ma gba ije school. The mama e go say, Mama Okinebo no go carry juju come. We no do wa pase 1 year gbalaka. We ma mu juju. Na ime tu ipe lele adakiyan we. Ami eri ono o, emu wa ta gini yen. We ni wa ya vun. We be ti e veri. O ma be ro pa fi agbo. Una ru elesi nya we wo wa. Una doloji. Na polo to te bed, to te carpet. Ola di ane ni a. Why they want na eje go? Pe na me social media. Egbo me. Dame. Odame. We want to talk one way shock me. She say, eh, na go akoki go. Oyin na wa tun yen. One senior, one orowa. As a person wey dey abroad, wey his family never chop him money. Otun oyeru we PC worry. Where say me yen go? No ta. When you can't tell here go, but anything ASA, egbon yi platform, I don't want to see it there. I'm not trying to be your by. When you really are going, bueno, be go via alphabet, you go, when you really are going, you wear. I don't want to see it, please. Let's respect our differences. Man need a radio. You do a silly man, you more born boy by that. I don't like it. Eh, ona ru up and down. Ona ru ibo ba we koko. Ona ya gba loge yi tote, o to ti joko. Ije go. So laho, arodo, oba go ba dia, dadu ga je o. Di ogwe ya, no ga saboro di UK ya, e UK imena. No we ya rie 4.2 million o boko. Ah, ike. Hiu. Igho na ghi ya mo ewo, uja ya bo wa fo eko. E ere eko, iye keko, atapu ei. You know, wey you know say there is no land in Lagos again. Ask it. Water! Yes, so my people, this na ETA Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey? I hope say everything dey okay, everybody dey alright. If not so, make we give thanks and praises to the Most High. Na so e be, my people, in today's presentation, we dey feature Asaboro. Asaboro come out and she come really disgwagwa Mama V, abi Mama Ego. Anyhow, no be small thing from beginning to the end. Wetin matter be say their own something dey personal because they first know each other. Because according to Asaboro, say she don first go out with Mama V's brother. So because of that one, e come be like say Mama V dey put her hand on top of Asaboro head, if you understand wetin I mean. So e come be like say she dey override Asaboro since then, especially that time wey be say that Okinebu matter come out, wey be say Asaboro talk about Okinebu and Julie London that time, you know what I mean? So wetin dey there now be say that time, according to Asaboro, say Mama V come out and she come really disgwagwa her, and she come come out, and the reason wey be say, or one of the reasons wey be say Mama V come out that time, because of say she don first go out with her brother. E come be like say she wan take advantage of that one. That time wey be say Okinebu and Julie London matter come out on social media about adulterous act and things like that. You know what I mean? So according to Asaboro now, wey be say in the since previous days now, wey be say this matter, the table don turn around. Wey be say they don accuse Mama V of committed adultery, say she dey go out with Frank Victor. I mean, for a woman to go out with somebody, that will not be anything bad. But wetin make Mama V matter worse be say she's a married woman. She be housewife. She woman. She be woman wey be say dem put for house. However you wan call her, you feel me so? So wey be say they come accuse you of committing such act, na really grievous accusation be that one. You know what I mean? So and then to make the whole thing even dey worse be say Mama V say she no come swear, say she no dey bring juju, say she no go go carry lala or come debunk that kind of thing any way or the other. You feel me so? And according to the people wey dey social media or from a social media stand or perspective, be say if you no go be like say you come debunk her in a way be say people go believe, wey be say you go bring some kind thing wey be say you wan take swear put or you wan lay curse put, all that kind of thing. Come be like say wetin they dey accuse you of, you come be like say na true the person dey talk. Na so social media belief dey be or perspective dey be. No be the one me I dey talk, yes. So Asaboro really go in on Mama V, especially that one wey be say she go still go borrow 4 point something million naira from somebody. I believe say na the money wey be say she go borrow from Abieyuwa. Whether she don pay back or no, or whether she never pay back, I no really know. But for according to Asaboro, for a woman to go borrow money from another woman, that big amount or whatever, and the way Mama V dey carry herself on social media, you be like say she no go be that person wey be say go dey borrow money from other people. And the time wey be say she wan still, wey be say she still make attempt to go to japa or to travel go Canada, wey be say that something no come work out. And you feel me so? And then Asaboro really go well. I mean, she really disgwagwa Mama V no be small, especially because of Okinebo, you know what I mean? Because she say that time wey be say Okinebo matter come and say Mama V really disgwagwa her, which is Asaboro and Okinebo together and other people as well. You know what I mean? So the table don turn around like wetin I talk earlier. Say na Asaboro come dey disgwagwa her anyhow. From beginning to the end, I go even fit talk am, so I go just let una make una listen to Asaboro as she really wan start to dey go in on Mama V, or as she really wan start to dey disgwagwa the saga Mama V anyhow from beginning to the end. So my people, right now, na time don reach make we join Asaboro. As we dey join her, una know the station wey be this. Na this na ETA Edo Tafia Amebo YouTube channel. Channel wey dey talk am exactly as e dey be, and channel wey dey break am exactly as e dey be without fear or favor. Na we dey talk am, na we dey yarn am, na we dey speak am, na we dey spit am. So my people, right now, so dey join Asaboro. May Baba God continue to dey bless una with una family. Una hear me now, na the way we can say, na bye bye. She wants to curse Mommy Okinebo. Owo ki a pa iwo dori, legetege. Uwe na ewe hero si swaje. Oge me se waje. Oge me se 5 months, oge me se 6 months, oge me se 4 months. Ama le kwe, ama mu e doge, apart from social media wahala. E oni osunu woge. We we no ya mu e bori. We na ru mo gbe owe bo wa. Then no matter mo ko ni. Owe wi azuzuzu. We ma te go su we gbe ni a. Eri oje. He who lives in a glass house should not throw stone. He who lives in a glass house should not throw stone at all. No, apart from say giving license to continue, may we talk truth now. She, according to her, she said, and I quote, she was being accused by a noble presenter that she committed an adultery. Ever since then, what has she done against this accusation? Lamusa, what have she done against this accusation? Demi okpano gi mi ewu. Mama tell me ho, o ma ring ebe, your daughter, you give me now I tell of a record, o go mo ibuse. Ori me go we de no ibuse na, de no wiase na. Ah, we were adulterous person. Una wa gbe akara, una ro pon gwe. Una gbali gele ba, una yele si jo. Una do uta o that live video. Na understand wa ni bu o. Brother Zegbe atele we gun ka to ni gbe we ni. Eh? Ino. Emi no ri yen gbe, iya amu e no ma ve. Ugana ha mama kile boji. Aha wejo. She is a nurse. Sanctified nurse at that. Tested and trusted. Emi ne dera moto, o dera moto. O dera moto. Obi ere ka mo pa. We ka mo pa no bi e yo wa. We ta de. We ya advice on de. We ta mi me de wa sa boro. Zigi e bi o we ne. O ma mi. Obi o ma bi e. Obi o ma bi e. Bi o we ne. Odo airo sun abi ele ba e. We ta de. E o. De okwo no do de na no do sin egba to sin egba tu na. O to na sin egba hun na. O pe ate ere. We ro wodo. Okwo te we gwa je, we ma gwa da fa we gwa. Nobody knows. Paul Akile, na so e dey be. Now when I talk, you go come surprise say I dey do saga. Assuming I kept mute, you wouldn't have heard. She has insulted me before. She started it. She was punking me. She did. Ona the toothpick, ona ya solo gyan ke totaji. Me ta dem le lo tion e mana. Onu e wa na ho. Ona solo me chan chokon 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 chokon. Saboro nyo nyo saboro nyo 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 saboro. We ho de. Ogi solo me ne na mi aso nia. We I was surprised. Eri oje. Eri oje mo ma surprise. Ni me wa eni. Oga wi to oge. No ri ebere. Mi ami ye. Eto mani ma he. Yeti ya vie na ta ko ane do vie ba e do ya agu e kon. Ire wa ima e. Ye ya si oni ye. Idu oni o. Ni me ye. Ọmọ na e ogi ni e ni na gbe osi e. Alerun. Edo no wa ahon ko wa gbe kan yo bo. Emi, eme, edo ya aha. Usun e na hina. Ahon ko wa gbe kan yo bo. Ale su obo wuro ko na do ale le deke. Ye won le tono e neni. Oye be ni e ko bu de na. Ibe hin mi wa gun e mama pa. E mama ni onwe we gbe beliti. Wa gun e ya hin mi, wa gun e ya hin mi, wa ma e hon ya. Ede ni awa we mu ebere igba we ma we ese. Ido mu eme mama re do ata. Uwe we you are surprised. You can't be surprised. Yes. God bless you, Ifeanaji. Sometimes you have to let people know you are not a fool for keeping quiet. Mama Ego went too far on Ukinebo and Asaboro. God bless you. Paul, go back to her page. Go and look at the insults she rained on me. Not only on that issue, she has once insulted me before that time. Go back and see for yourself. You know, sometimes you might not be a follower, you might not see a video. It's only when I react you will see, because maybe you just like me or my video pops up in your notification bell. Are you getting it? Okay, good and fine. I will not quarrel with you. It happens sometimes. But you take a look back and go and watch the video she used in raining insults on me. You know what? I make any way. I make any way that. I make any way that. I make any way that. Do you want to boil ladia or pa or poa or pakara? I accuse me of marriage. Ah, mama, ah, mama, picture Amalake Frankie. That is that not Ojoro? Then this thing you have the audacity to urge me to go and marry. When you were not, oh yeah, we're not. Oh my, we're not. Oh my, we're not stay for one good year. But what the for my go my chwe. O ma mu ne mu le. To fe boy do ma lewa. Ah, when do na? Well, we nene mi, me no tie ni, 'cause igwa, na na do asi ọmọ ni do to ge yo me, but me no ya tie ni, e record ni. And we won't hear we hin o. Ure nene mi, ure nene mi. Uwu ma nu ye bo ve. Ha! Sasa gwe la, la to se. Labo. Labo era se twe. Labo ya twe. Labo. Labo. Uwe, uwu ai toni ne, ai de obonyu ekure. E wa ta. Obi edo. Why I tell you obonyu ekure? Oma possible. When you know say oma possible. Awa, awa, water. We, we ne mama okine boya mu ebore. We mamu o. Bege, I do what I say. Let me shock una, my people. You see this Mama Okinebo case? If you know say una ta se very water. When Frank starts, Mama Okinebo goes, okay. Her husband there at that time, that first one last year, November, gbogbo tigbo. Now she and her husband, they sit down, look. Undi ye go ya na tene na. Gbe no da fun ele kekan va ta. Ne tamu we na. So she come call who she say she call. Say, ah, he wan call Frank. They come say, no, no call Frank o. I think for what? Obiere na ewe ma tie. He come tell husband say, this wahala, e don too much o. We be a monana. He don't get away DNA dey on. Your husband come say, which kind talk be that one? Which one be get away DNA? He come still tell who she say she tell. Yeah, we DNA. That one come say, ah, why was that money there? The Frank come know we DNA. Oh, but when no, we no we ya tell. But when no, oh, we no, we for what? We na ewe. I want that thing get that thing. Iya thing is no. That time she and her husband there as that last year, late last year. No problem, no issue. Now this year, not be even early this year o. Before wetin happen, come happen. And not be because of wetin happen for social media, na im make her husband say comot. Her husband no even talk say he no dey do again o. That's the worst part of it all. The mama e go say, Mama Okinebo no go carry juju come. When odo wa pase wa je gbalaka, we ma mu juju. Na ime tu ikpe lele adakiyan we. Ami eri ono o, wa ta gini yen, we ni wa ya vun, we be ti e veri. U ma be rokpa fi agbo, una ru elesi yan wu ewu wa. Una dolo eji, na polo to te bed, to te carpet. Ola di ane ni a. Why they want na eje go? Pe na me social media. Egbo me. Dame. Odame. We want to talk one way shock me. She say, na gwe akoki go, oyin na wa tun yen, one senior, one oro wa, as a person wey dey abroad, wey his family never chop him money. Otun o yeru we PC, worry. Where say me yen go? No ta. When you can't tell, see here go, but anything ASA, egbon the platform, I don't want to see it there. Ama etu are bi o aro bai. When you really agbon, o bo ene bi go, vi alphabet you go, when you really agbon, you wear. I don't want to see it, please. Let's respect our differences. Ima need the radio. Need to asile man, ima bo o wo e bai, undenewe. I don't like it. Ona ru up and down. Ona ru ibo ba we koko. Ona ya gba loge yi tote, o to ti joko. Iye go. So laho, arodo, oba go ba dia, dadu ga je o. Di ogwe ya, no ga saboro di UK ya, e UK imena. No we ya rie 4.2 million o boko. Ah, ike. Hiu. Igho na ya mo ewo, uja ya bo wa fo eko. E ere eko, iye keko, atapu e. You know, where you know say there is no land in Lagos again. Ask it. Water! Ija gbe bush forest. Water. Because when the arrogance, ege wate ya jakpa. Ama ihe bati jakpa. Nobody dey jakpa again. Ege wate ya jakpa la e Canada. We may make a rule if you boji. Home and abroad. Igho na pay omo. Ekpe cement ye oge do to. Ona irule ti ozigwe no go ko buere. Ijomo nene e reserve ne oge majesty no more. It's a problem. Just imagine, Oselu. Eh? Ijomo nene majesty account na na pieri. That we ijomo no ni hin. You know what? We hear him we Canada nia. Other for where we sign a journey nia. We hear ya gba ese ti gba nia. Because who mo we go come by Prosper David, I greet you. Who we ate mo we go come by. Ama egwu Igbo gwa me. Ugo ama Igbo we wa we gino. Ge nwe bi esti lala. Ama uwa Igbo we gino. Ige we ya gbigbo ri ego. O to ni ma. We gbigbo ri ego na for 1 year. Di gbina kwenu idu agbina. Di gbina base we. Imi agbigbo we bajele. Me ma igbo we mi aka go we senior Ijigbo. Me say junior Ijigbo e. He deal with you. He deal with you. Before and we can like social media re. Because when you know say no when I worry any na. Eh? You know say no when I worry any. Frank ga agbe na adulterous. Una he any. Otutu no mwe no nwa. Ilu ka e wu wo he any. Na people ala. Uwa adulterous ni. Ana ta uwe me fi uwe yo ha. Eme na ihe nwata na oya aziri. Uwe ke ana ba we fi ezo we nu ka e. O ma mi emi ro, ma mi pa zo ko, ma mi ro pa, o ma mi ro pa fi an kwa. Uwe wa wo do ma ri aro for 1 year. Ah, ije go ozwa me moki. Egbe ma bi mana o gba no na ere gba. Ere ri ma gba ije school. Ni nwa obi ya na nwa. Obi oho no gwe no wa ri ra ehi. We na pa. Una e Frank okpeni. Otutu no mwe no nwa. No ya lo debe de nena. Good and fine. It's a very good name, my friend. Was oh ya was saying, which is very good. Uwe buni. Emi ni egbina je mi no khoji, thou shall not commit adultery, we no ere be no nwa. Ije go. Uwe ana fi ari nu uwe. U breeze in and breeze out. Mama te hon, wo do yunu e ka kenu wie. Uwe ni ke na ye ja me pa wore. O na le poru. Owo pa avie de igbe. Ige genu je o. That is but they were don Trump personality o. Wa what that for her for 1 year. So ye go. E 1 year ni wa what that for we ma ya ro ni. Aya ti we adulterous person abi. Atie we okay wo ni na tie we so na for we na pa. Okay. Wa tie we ne. Una be ta se. Uwe wa na mi we mi ya no wa la social media. All that for we guji. All that for we guji. So obun wa ta fo. Wa must ta fo. So mami e ha no wa we gbe na. Otutu na we bi e ka wo he Frank yi. The Frank omu na adulterous akobo e ma mu we. Wo si e. Na koba adulterous e Frank ma na mu we ye go. Wo si e, wo si e, wo si e. Wa go ji no mu ekita. Obo keka no ya mwere. Arigi oji no ji ya mo de gbere. Owe ora fi ye. Ye go. Wa go ji no mu ekita. Obo keka no ya mwere. Arigi oji no ya mo de gbere. Owo ga shop ye o. Owo ga giagin ye o de gbe afin ye. Uwe na ya fe fe. Agwoku, agwuje go gwe Ezekia. Iye go na we mu egbe, owe yen ni kia. Iye go na we la kia kia boss. Ene ne me kia ye je na. Ye go, what do you do? What do you do, ye go? Wa ri mi e fi agbo wa. Wa ri mi e ya ta we o. Ma wo da fo me me ri ro o. E ri ro, me ri ro, e ti ma ye ro. E Frank lo bi e ke o. E fe wa we no o. E ti wa ro we ri o. He. U ma we. U ta e go ma ta fo. Nu be ta ona ya gbale gbu e. Any me je, anytime we ya fi ame, e be ta. Good afternoon, je me no ge mommy Stella Talk Show. Anytime we ya fi ame, be the e baneta. But mama no emu mere na nia. O e brother na. So eni me do emi we re la oni me publicly. Ikweyo. Ebe di me. But geri gbe ni me. Whether direct or indirect, wa indirect go me go. Ido go we go direct. Wa indirect go we go. Ido go we go direct. And wa another gbe mu eme. Eri o ma ya friend o dere. Una go ajo be ma. Emi ni a u we ye go. Aya me vie wo ha. Because what's here? Or that for when abandon project when. Or why me single girl pan? O ti a go ro wo, o ti a go mo ku. O ha we amu, a me we marry be single. O yo ye re kian. Married be single. Egbo wa gbon te ro no we re ahon me ni ha o. No ri la wa next is 1 year don ni me we ri ego we. O wi gbo kwenu. Eh? Ame ye doro, but we are iwa o, no ni iwa o. Emi iwa munu jo eho we roma ba. He get wife o, he get wife o. He wife dey do presenter o. He wife na social media person o. He wife go carry your picture. Oriri agbenya bi ere. Wa gi me mi gbe ere social media na. Wa ga won. Dey that ya marry, we ya marry now for more than how many years? 1994 ye go ya like we bo 94. Oh no, like we bo 1994 ye marry. Ye are Dubai, or that one are Russia. Udo we o ma mi e wodo. That one social. Oga, if you see this video, go marry. That there. See they do you. Oga Tony, quick, quick. All those girls wey come dey do passport. Find one celeb, make you give belle, make you carry enter. Don't let anyone go Germany again o. Marry the one you fit beat o. Not the one you fit marry wey dey sit down on top of your head o. Oye gonoro. De o, eme mami do bueta. Ihe ake ni anu do la dan we me sorry. Oba, ologo. Oba. Because urebe de mo dimu, ikwejo. Oga ba. No man go there ya la egbe me. Ma ne gbu egbe me. All those here na yare. Doi, suppose you do at ahun. Ya ya we gbe ge ge ge. Aye social media. Ima, isunu ye ni me. Jogwe ya di omeja. Umana di ogweja. Umana di ogweja. Wa we video isunu ye ni me o. Iyi we sunu ye ni we. Isunu ye ni me. Laho. Very o. Iya wa mi video na pe. Asa, asa. Uma gbon e fo no ko ya gbon gbe piripiri. Obi era no di America ati ege East Africa. Emo mi efeke. Ni ati e. Emo mi efeke ni ati no do si obi era la wa. Siso ma no to boy la wa, no do si e la wa le gbe me. We wa ma no ma ga gbo ma. Agwe mi ya o. Wa ni ke ti a wi e ba na o go kan bu se bu we. Me go ma do ke e, a do ni e be bore, a do ale. I don't do that. Me hon we, we me hon we. Me hon we. So for that simple reason, okay, ko wa se nu wa le me. Won? Ehe. So ogo ni wo, eyi sunu ye ni we. Iton ya ti me. E ya ti, ni ene gbe ni ro ti me. Wa ni be sunu ye ni, e a meze no ro, ima gba apology na meze ni je go sa. Awa. Ma gba apology ne. Because o boy o mu e fi problem. O boy o to ya gbe stupid comment yo me, yo me, yo me vi ya ti e. O se na e vi o ne wuto wuto. Iga binu. Ya go sa we ka. E na vi o ne. De to mi a mi ni jeri, do ma o ni ta me. E list ne go sa yari. Amu go jo hu. O tun e trigger e no ga e full marriage woman. Wo ki be gbe UK ma. E single mother no. Ne no tun e ge, ije go. Sasa gwe no ro. No do we we e trigger saboro. Ima mo mi go ya la UK eh. Wa ruo. Bi gu ma wa hin, nene mi wa. Igo na ya bo wa ire po. Do ne mo wa. Awe na ta. O wa na ya zige si mi hu. Si mi egbe we, wa ti e bo na so me gbe. Oni ati o. Meme, ima bo. Ime 50 by 100. Esu wa gbe me ba. Igo me ni ebe wa ri ebe, we gile. Ati na to we de gbe ba ri no fe to wa na. Na we gu sun, na we de ba mo dance. Na we freelance oja osun e na bo. Me ma borrow e 4.2 million obi ko ni o wa. Go and ask. O wi me na so ya me beria. O ma ma se no ya borrow igo no we ya le. Ke we bo le la we bo, we be we bo. Brother, I dey ka suspend on when any case get on am. Na borrow 4.2 million. Wo bi wo okwo ni yo wa. Wa ya degbe, wo wa mama benefit. When Germany pay say, wa we ke Germany le gbe la Canada. Ba le benefit. U ge le mo do ni okan we ni. Wa te le le so do are Canada. U say Germany marriage dia. U wa degbe gbe la tap we. Na mommy go 4.2 million naira. Wo bi okwo ni o wa. Iwe ni we iwe na we u. We ja u. Wa ya bo wa we ko. O wa bo majo. O wa nu ya bo we factory rejected. Iye ke ko ya fe. U majo. Year to year. U majo wa. Do voin. Wo pa me me la video presenter na vie mojo lide. Ujo. Utu eno jo. O wa bo ma jo. E video na mi o wa nu bo. O we me be. Ne me be ga so. Ya wu ba. Ame na ma se wigi ya wu. Ebe gwewe. U mi ne 4 hours. U mi benefit. U we we jan, u we we jan. U ro we wan, ro we wan. U na ye we met. Na ti okwo ni wa na 4.2 million. Wa le ke benefit degbe like the higher benefit. Uri Canada. Egbon mi mana Canada ikeke. Mara imi e ko munia. Marieja. Anyo yo do. Leni ye re ma ya hia pa baba. Me no ga. Me no mo no e kina la egbe travel. Iriye. Ikpa. Eke no ve je ve na ve. Izozo gwalo. E ti ruo. Izozo gwalo. Wa ya gbe ve ni o da me sugboloko. We, i ma khun akho e. I ma mu egbe e. We, i o wa sunu we nukpo, nukpo ni. 'Cause i ma o wu. Ye gaga me ga je. Gaga me khere. Gaga khere la ho. Gaga khere. E ga no. Ye to ye. Ujo wa. I thought I'm a grandmama. O we ne khere ne grandmama no. We mi eje we ne ba. De video ebo no mo. Ije we ge mo mi so so so. O we na pon we bo no ji ye Jesu. Wa pon we bo no mo video call re. O se video ne sha wo. Iwa bere live and direct video call. Eto bo me ne ye we o na ife. Mo bi aka me we this is end of life. You know we end of life we. Me so wa we is wa vie trip yin je me gbere. Wa vie oyin. Wa yi we yi ti o pa lo je gbe wa vie oyin. E yi function. Ayi khe ne koko do e pa. Egbe wu ne wa vie oyin. O se ru na me ga so. 2 abi 3 days to. Because he beg ene video call no ma ba gbon. De beji wa mi a, I'm a 50 years old. I'm a grandmother of nene. I'm a grandmother of. Uno ya we granny ya. Asi lu pon game wo wa ha. We jone. We we je we. We leyin obono we wo. Wa la bi hey, wa wa mi e je wa wa la advice wa hian. Iga le din ado lobono pa. Ọmọ no ma ma na yo ge gwo ma hon. Oni effort. E ba lo ma gbe. Ma mi obi okan na bi yo ma ta to bo. Obi a mi mi. Omo wa so wa na do anwi o wa itagbo. O no do wa so era gbon ke mi de. A uwa mu wa buru. Adulterous. Do fe na ya gwan na. Wa ri u. O ma bon ogbe no kian. O kian ita. O kian gi ranu guan. Uwe, uwe, wa ze nene bu e. Juju nene. We ne juju. We wo he we kin. O he we kin. We mi o he no le nebo. O he ya si mi, si mi emi ne gbe. She come call who she say she call. Say, ah, he wan call Frank. They come say, no, no call Frank o. Atia, for what? Obiere na ewe ma tie. He come tell husband say, this wahala, e don too much o. We be a monana. He don't get away DNA dey on. He husband come say, which kind talk be that one? Which one be get away DNA? He come still tell who she say she tell. Yeah, we DNA. That one come say, ah, why was that money there? If Frank come know we DNA. Oh, but we no we are tell. Gbe we no. Obiere no. Obi you for what? We na ewe. Awe de ti yen get ati yan. Iyan ati yen zunu yen. That time she and her husband dey as that last year, late last year. No problem, no issue. Na this year, no be even early this year o, before wetin happen come happen. And no be because of wetin happen for social media na im make her husband say comot. Her husband no even talk say he no dey do again o. That's the worst part of it all. She wan still curse Mommy Ukinebo. Ọwọ́ kí ẹ pa ìwọ́dọ̀ rí lẹ́gẹ̀tẹ̀gẹ̀. Ìwé náà ìwé yìí lọ sí sún ajẹ́. Ọ̀rẹ́ mẹ́sẹ̀ 1 year. Ọ̀rẹ́ mẹ́sẹ̀ 5 months. Ọ̀rẹ́ mẹ́sẹ̀ 6 months. Ọ̀rẹ́ mẹ́sẹ̀ 4 months. Àmá rẹ̀ kú ẹ̀. Àmá mú ẹ̀ dóge apart from social media wahala. Ẹ̀ ọ́ ní ọ̀sùn nù wọ̀ rẹ̀. Wẹ̀ náà ya mú ẹ bọ̀ rẹ̀. Wẹ̀ náà rúkpọ̀ gbẹ̀ ọwọ́ ẹ bọ̀ wá. Dèmi no matter mọ̀ kò ní. Ọwọ́ ẹ wù ya zuzuzu. Wẹ̀ má tẹ̀ ẹ́ ọ̀sùn wẹ̀ gbé ni à. Èrè ọ̀jẹ̀. He who lives in a glass house should not throw stone. He who lives in a glass house should not throw stone at all. Ẹni mẹ́wàá ẹni, ọ̀rọ̀ àwí tó rè, náà rí ebèrè, mi á mi yé. Ètò ọmọ ní máa hẹ̀, yẹ ti yà vie na ta kọ̀ àná èdè òfin ọba èdè yà á gùn ẹ̀kan, ìrẹ́wà, ìmá ẹ̀. Yẹ yà sí ọ nìyẹn, ìdúró ni o. Ní mẹ́ yẹ. Ọmọ náà ẹ ọgí ní ẹni na gbé ọ sí ẹ. Alérùn. Ẹ̀dùn náà wá ahọ́n kú ọ wá gbẹ́ kan yóò bọ. Ẹ̀mí ẹ̀mẹ̀ ẹ̀dùn yà á kà. Òsùn ẹ̀ nà hínà. Ahọ́n kú ọ wá gbẹ́ kan yóò bọ. Alẹ́ sọ bọ̀ wúrọ̀ kú ọ náà dọ̀ alẹ́ lẹ̀ dẹ́kẹ́. Yẹ wọ́n rẹ̀ tọ̀nà ẹ̀ nẹ́ni. Ọyẹ́ bẹ́ẹ̀ ni yẹ kó bu dè náà. Ìwé yìí mi wà gùn ẹ̀ màmá pa. Ẹ̀ màmá ní ọ̀wọ́n ẹ̀wẹ́ gbé bẹ̀lì tí. Wà gùn ẹ̀ yà yín yẹn, wà gùn ẹ̀ yà yín yẹn, wà má ẹ̀ hàn yẹn. Ẹ̀dẹ̀ ni àwa rẹ̀ mú ebere ìbá rẹ̀ má rí ẹsẹ̀. Ìdó mú ẹ̀mí màmá rẹ̀ dọ̀ ata. Ó wẹ̀ wẹ̀ you are surprised. You can't be surprised. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or any, like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.